Rond Hulanda tin diferente organisashon di studiantenan karibense, partikularmente di Kòrsou, Aruba i Boneiru, pero tambe di Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius. Pero no tin muchu kontakto entre e organisashonnan aki. Hopi no ni sa di otro su eksistensia. I esaki ta lamentabel, segun Maxwell Brigita di e Asosiashon di Studiante ABC Kompas na Delft. Komo tal, ABC Kompas ta lansa un inisiativa pa kreashon di un kongreso di asosiashonnan di studiantenan karibense na Hulanda, pa di e forma aki trese mas union i kooperashon bou di studiantenan di nos islanan. Mi a ripará, òf ya nos bisa nos a ripará pa basta tempu kaba ku hopi di e organisashonnan aki nan ta birando mas i mas konsiente ku otro ta eksistí, anto ku nan ta bes ta kolaborá mas tantu ku otro. Den e aña aki so sigur nos a kolaborá ku tres studentenvereniging, dus nan a kaba di ripará, ey, er is een need. Anto nos a bini para ku no solamente nos a haña nos ta kolaborá ku esnan aki, pero nos a bini haña sa tambe ku oh tin hopi mas ku nos mes ku tin diestres aña di eksistensia no sa. Porque men mas asosiashonnan di studiantenan antiano. Sí, anto nos a bini para ku temporada di covid hopi di hendenan ku a bini despues di covid, hopi di studiantenan ku a bini despues di covid nan a manera kai den un temporada hopi difísil pasobra studentenleven a gewoon para. El a para den sentido ku nos komo studiante organisasienan no sa mas komo ta biniendo pasobra nos ta nos no sa unda bo ta studiando nos no sa kon yega na bo anto foral hopi hende a kuminsa sinti nan mes mas so anto tambe ku nos a ripará ta ku despues di covid mas studiante organisasienan a lanta enton bo ta ripará ku ey e nan ke kuminsa haña nan mes huntu nan a kuminsa konglomerá studiantenan a kuminsa konglomerá nan a kuminsa ripará ku ey we hebben een studentenvereniging nodig. Den nos ta banda nos ta manera no stay no stay dus nos di ok ku nos no por yei pa tur hende ta mas mihó pa nos tur hende sa ku ey tur hende ku tin mas studentenvereniging anto si abc no ta pa bo por ta e siguiente studentenvereniging ta pa bo nos ta na Delft por ta abo ta na Nijmegen e nan tin un tambe e idea ta ku nos lo por bin huntu komo tur studentenvereniging. Ya e ora ei nos tin mas awareness pa tur studiantenan ku ta efo. Ya e ora ei tur e pocketnan di studiante nan bin huntu ya niun studiante no ta sinti nan mes nan son mas mene covid tabata. I bo ta tin kontak bo ta kontakto kaba ku tur e asosiashonnan di studiantenan di Karibe di nos hendenan di nos studiantenan aki na Hulanda? No, pa e simpel echo ku nos no sa Ken tur ta efo? Nos letterlijk no sa. Nos sa di un par ku den nos region mes, nos tin, bo tin DCA, bo tin care, bo tin United Caribbean di in Holland, nos sa ku tin na Amsterdam, UVA tin unu, nos sa ku HVA tin unu, nos sa ku Nijmegen tin unu, pero tin Saxion, tin Universiteit van Twente, tur mester tin, mester tin un. Òf kualke representashon di studiante den kualke universidat òf rònt di kualke universidat. Pa e idea ta, simpel echo ku mi a menshoná sinku o seis, eseinan ta kon e seis ku nos di ABC kon pasa. Pero mi ta sigur ku tin hopi mas, mi ta foral hopi mas ta lantando den e temporadanan aki. Enton e idea ta ku ku e kongres aki nos por bin haña sa ken tur tin fonan, ken kiko nos tur ta hasiendo, i a ora ei nos por por delegá mas mihó, nos por nos nos por papia ku otro tambe manera ei mi tin un evento aki, abo tin un evento ei, mi tin un evento tal dia, manda bo hendenan, buska bo hendenan, i a ora ei nos sa ku ei tur e grupitonan por interaktuá ku otro. No, nos netwerk ta brui fo'i nanan. Nos ta trobe bo yega Hulanda, bo ta ku ABC Kompas òf bo no ta ku ABC Kompas, mak nit uit, bo no ta bo so. Esei ta bedoeling. Bedoeling ta ku kon bo yega Hulanda bo no ta bo so.